Álvaro Núñez Rabasa es una de las personalidades más singulares que tiene la pintura peruana. Es fundamentalmente un observador de tierna pupila inquisitiva que no interroga pensamientos abstractos, sino la realidad que lo circunda, y es el ser humano su fuente de inspiración. Actualmente prepara una exposición sobre el mito y el desnudo. Alguien me preguntó una vez qué separaba el teatro de la vida. Y yo sinceramente pienso que no lo separa absolutamente nada. Creo que ambas cosas se funden. Es una sola cosa. Se cumplen 25 años en los que Edgar Guillén transita por los escenarios del teatro peruano. Su labor no solo ha sido como actor, sino que ha contribuido a la formación de nuevos profesionales. Y estos son una prueba de su constancia y su fervor por el teatro. 3 minutos. Solo 3 minutos. Y veré la luz, las plantas, las puertas de los bares. Me mirarán. Seré mirado por los ojos alegres, por los ojos negros, por los ojos tristes. ¿Saben ustedes qué reconfortante es llamar a la voz amiga esta infernal y calurosa tarde del sábado? Quizá más tarde ustedes piensen que han estado excesivamente preocupados con asuntos del sexo. Deberían consagrarse a asuntos más solemnes y llamar a la voz amiga que les dirá: el Señor es mi pastor, Él hizo que me tendiera sobre la hierba. Santo Dios, qué imagen, tenderse sobre la hierba. Ada. Mi afán en estos unipersonales que he hecho últimamente ha sido comunicarme tanto como me estoy comunicando con ustedes en este mismo instante. El teatro es un asunto serio. Por eso decimos, jugar al teatro sea hecho siempre como juegan los niños, con una profunda convicción y el mayor respeto. Bárbara Romero nos canta. Si fuera cierto que en un mismo suelo y bajo un mismo techo nos tendiéramos y así velara yo tan próximo, si fuera cierto, tanto desfalleciera de tan cerca aspirar hasta tu sueño, un desvelo constante con seño de muerte, que quisiera que solo fuera una blanca mentira sonreída, el que quieras dormir sobre mi suelo, bajo mi techo y no lo hicieras. Si fuera cierto que en un mismo suelo y bajo un mismo techo